Ólafur, hvað er svona þitt mat á leiknum í dag? Góð þrjú stig. Ánægði með hvernig við kláraðum leikinn. Ónægði með að fá mark til lok fyrir hálfs. Þannig að aðeins setja spenni í þetta. Og hérna, hvað er leikið næst áttur? Það er Stjarnan. Hvernig lístur það? Við erum ekki Stjarnan næst. Jú. Nei. Hvað er þið? Rósaborg á miðvikudaginn í forkeppni meistaradeildar. Hvernig leist hann í? Hann leist vel í mig bara, en bara ná þreytun úr mannskapnum og fara til Noregs á mánudaginn. Spila leikinn, reyna að ná góð úrslit og svo tekur deildin við aftur. 15 stig eftir 10 leiki, sáttur? Nei, ég er ekki sáttur, en ég verð að setja mig við það. Takk hérlega.